أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى روح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا على روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أبي وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا مربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف وعلى سندنا إليه. أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Sami'un artinya yang mendengar, maka mustahil yang tuli. Dalilnya yaitu dalil sifat sama adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa ia memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala dan banyak memberi syukur kepada-Nya dan banyak minta doa pada-Nya adanya. Alhamdulillah, kita kembali bisa menyambung pengajian kita, pembacaan kitab Sifat 20. Sesudah kita libur kurang lebih 1,5 bulan, kita bisa hari ini meneruskan pengajian kita semata-mata karena taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita berdoa, kita berharap mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, hari ini kita sampai kepada pelajaran sami'un, artinya yang mendengar. Ini adalah kelaziman daripada sifat sama yang terdahulu, yaitu sama artinya mendengar. Nah, sami'un artinya yang mendengar. Maka mustahil yang tuli. Dalilnya yaitu dalil sifat sama adanya. Jadi sama haja lawan dalil sifat sama. Wallahu bikulli syai'in, wallahu sami'un alim. Wallahu sami'un alim. Bermula Allah Ta'ala Maha Mendengar, Maha Mengetahui. Isinya pun, pelajarannya pun nang utama kurang labih haja lawan pelajaran sama terdahulu. Cuma pengarang kitab Sifat 20 ini yaitu Habib Utsman Betawi, Habib Utsman bin Yahya Betawi, Jakarta. Beliau membagi, nah, membagi dua amalannya. Jadi kalau di sini amalannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa ia memberi puji-pujian kepada Allah dan banyak memberi syukur kepada-Nya dan banyak minta doa pada-Nya. Nah, itu dibedaakan lawan tadahulu sewaktu kita pelajaran sama itu, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Jadi apabila kita sudah meyakini bahwa Allah Ta'ala bersifat mendengar, Allah bersifat sama, dan Allah bersifat sami'un, Maha Mendengar. Nang didengar Allah itu adalah segala sesuatu. Apa haja nang maujud itu didangar oleh Allah. Nah, secara umum kaya itu keyakinan kita tuh. Kadada sesuatu nang kada didangar oleh Allah. Dan bukan hanya berupa suara, bukan hanya berbunyi, tetapi apa haja tadi seluruh nang maujud, seluruh nang ada, baik nang qadim adanya itu atau nang baharu adanya itu, semuanya diliputi oleh sama'nya Allah. Nah, tetapi kita persempit, kita perkecil. Di antara nang didangar Allah itu adalah kita. Jadi supaya, nah, ini nang parlu kita ingatakan maksudnya. Jadi kalau secara keyakinan tadi sabarataan didangar Allah. Nah, tetapi kalau sudah secara amaliyah, nah, secara praktek itu kita khususakan aja nang kita ingatakan, nang kita ganang-ganang tarus, yaitu diri kita sendiri aja. Dan buat apa kita maurusi orang lain? Nang penting diri kita. Jadi ini aja, karena di antara nang didangar Allah tadi adalah kita. Nah, lalu kaya apa seharusnya? Nah, ini arti patut bagi mukmin mu'taqid, sepatutnya, sebaiknya, seharusnya bagi orang nang meyakini bahwa inya, dirinya didangar oleh Allah, itu sebenarnya ada dua. Nah, kalazimannya atau kepatutannya seharusnya nang dikerjakan dua perkara. Pertama, tadi sebagaimana di amalan nang terdahulu, pelajaran sama, yaitu kita jaga jangan sampai kita berkata-kata nang dibenci, dimurkai oleh Allah. Sabuting. Kemudian nang kadua, iya amaliyah nang hari ini kita pelajari, banyaki berkata-kata nang dikatujui oleh Allah. Nah, jadi sekarang tadi kita persempit pembicaraan nih, muntung kita aja pulang. Setiap kita berucap, setiap kita berkata-kata, itu Allah mendengar. Nah, itu kita khususakan di situ aja dahulu. Dan walaupun tadi munnya kita lebih umum lagi apa aja didangar Allah, tetapi secara khusus kita ingatakan. Nah, ini nang ngaran dipakai, ini nang ngaran diamalakan ilmunya sama ini nah, atau ilmunya samiun ini. Saban kalian bila kita hendak bapandir, bila kita hendak berucap, bila kita hendak berkata-kata, kita ingatakan, bahkan ini nang paling penting, yaitu Allah mendengar. Jadi artinya paling penting itu napa? Kadang-kadang mungkin ada di hadapan kita saikung, ada di hadapan kita dua orang, ada bertiga dan seterusnya. Mereka mendengar. Nah, tetapi itu nomor dua, itu nomor tiga dan seterusnya. Nomor satu nang kita ingatakan walau kada kelihatan itu Allah. Nah, padahal nang kada kelihatan itu bukan hanya Allah, ada malaikat di kiri kanan kita, malaikat Raqib dan Atid umpat jua mendangar dan mereka mencatat. Tetapi kadang-kadang malah nang kada kelihatan ini kita lupakan. Itu maksudnya. An padahal nang paling penting kita ingat, iya nang kada kelihatan tadi, yaitu nomor satu Allah. Nah, amunnya handak jua nomor dua tambahi malaikat Raqib dan Atid umpat mendangar jua dan ini mencatat. Kemudian hanyar nang katiga orang nang kita pandiri tadi, orang nang ada di hadapan kita, orang nang sedang mendengarkan kita. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum." Tidak berbicara tiga orang, berbisik-bisik tiga orang, illa huwa rabi'uhum, kecuali Allah yang keempat. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, tidak berlima orang berkumpul berbicara kecuali sebenarnya baanam lawan Allah. Dan nang nomor ampat ini, yaitu Allah, atau ketika balima tadi nomor anam ini, yaitu Allah, itu nang paling penting kita jaga. Maksudnya tuh kadang-kadang kita bapander, kita jaga perasaan kawan, jangan sampai kawan tersinggung, jangan sampai kawan kita sarik. Nah, lalu kita kada ingat menjaga jangan sampai Allah marah. Ada perkataan-perkataan nang dibenci oleh Allah, ada perkataan-perkataan nang dilarang oleh Allah. Dan itu jaga jangan sampai diucapkan. Jangan sampai keluar dari muntung kita, walau misalnya kakawanan kita katuju. Ini misal banar aja nih, misal kakawanan ini memang senang inya gosip, senang lawan gibah, senang membicarakan aib orang, lalu inya betakun, "Kayapa garang kisahnya si anu?" Boy, mahadang banar nih, tetapi kita sadar pada saat itu, ini kalau kubicarakan, ini termasuk aib. Dan membicarakan aib ini masuk ke dalam bab gibah. Dan Allah Ta'ala sarik banar kalau gibah. Nah, bahkan di dalam Al-Quran disebut sama lawan memakan bangkai. Nah, lebih besar daripada apa itu, al-ghibah itu, Ya luar biasalah dosanya. Lalu kita kada jadi. Nah, itu nang penting tadi. Lalu kita tahan, lalu kita kada jadi maucapakan. An itu gunanya orang baiman, itu bedanya orang baiman lawan orang nang kada baiman. Maksudnya kada baiman tu kada memakai ilmu iman. Jadi ilmu iman ini bukan sekadar dipercaya, aku percaya Allah Maha Mendengar, tetapi tatap aja misalnya tadi contohnya muntung bepandir napa nang handak diucapakan, diucapakan tanpa memikirakan ini dikatujui Allah atau kada. Nah, itu kalakuan orang kada baiman sama aja. Dan makanya di dalam hadis salah satunya adalah man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Barang siapa beriman kepada Allah. Nah, salah satunya iman kepada Allah, percaya kita, yakin kita bahwa Allah mendengar setiap perkataan kita. Wal yaumil akhir, dan akan dibalas kena oleh Allah di hari kiamat. Amunnya baik perkataan kita dibalas dengan pahala, nikmat nang luar biasa. Amunnya nang dimurkai Allah tadi bisa aja dibalas dengan siksa nang sakitnya luar biasa. Dan makanya orang nang beriman falyaqul khairan, maka hendaknya dia berkata nang baik-baik. Kalau nang kada baik pang, au liyasmut, lebih baik badiam aja, kada usah diucapakan, tahan. An walau tadi handak kita maucapakan, walau kakawanan kita tadi handak banar tahu, tetapi karena kada boleh, ini termasuk daripada nang dilarang Allah. Kada usah kita ucapakan. Nah, tetapi kebalikannya, kalau memang nang dikatujui Allah, itu ucapkan sebanyak-banyaknya. Bahkan muntung kita nih, kita nih diberi Allah muntung, bahasa kita nih lah diberi Allah lisan, diberi Allah lidah. Nah, gasan apa? Bukan gasan badiam aja, bukan gasan alat makan banar aja, kada. Nah, tetapi nang ianya nih gasan memperbanyak berzikir kepada Allah. Nah, makanya zikir itu adalah salah satu daripada amalan nang paling hebat. Zikrullah ngarannya itu lebih hebat daripada banyak amal-amal nang lain nang ganal-ganal. Nah, ada disebutkan zikrullah itu lebih besar daripada jihad, nah, daripada perang sabil. Zikrullah itu lebih besar pahalanya daripada bersedekah dan lain-lain. Kan itu hebatnya luar biasa berzikir ini. Ringan, mudah, tetapi manfaatnya, pahalanya, nilainya sangat besar di sisi Allah. Kan sebagaimana kebalikannya jua pulang tadi, nang jadi dosa tadi tuh ringan aja, nang kaya gibah contohnya tadi, atau mahinaakan orang, atau badusta, atau mengucapkan kata-kata nang dibenci Allah tadi tuh kayaknya ringan aja, tetapi kadang-kadang luar biasa siksaannya, orang kada sadar. Ada sakali baucap aja, ada ujar Nabi, "Innar rajul la yatakallamu bi kalimatin liyudhika bihi julasa'ahu fayahwi biha fi nari jahannama sab'ina kharifan," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ada seseorang duduk lawan kawan-kawannya bakumpulan. Lalu inya berucap dengan cuma satu kata. Nah, ini cuma satu kata banar aja. Tujuannya pulang baucap itu liyudhika bihi julasa'ahu, supaya tatawaan kakawanan nang sedang duduk bakumpul lawan inya tadi. Bahasa kita sakadar balulucu banar aja. An cuma masalahnya di mana, nang kada baiknya tuh di mana? Kata-kata itu sesuatu nang dibenci oleh Allah, nang dilarang oleh Allah, nang dimurkai oleh Allah. Nah, jadi kata-kata ini macam-macam. Jadi walau kita handak balulucu, dipilih jua kata-katanya. Ini Tuhan katuju aja kah atau ini nang dilarang Allah? Nang kaya apa misalnya nang dilarang Allah tadi? Isinya mahinaakan seseorang, isinya menyakiti hati seseorang, misalnya. Pokoknya kata-kata nang dilarang diucapkan, lalu diucapkan. An fayahwi biha fi nari jahannama sab'ina kharifan, maka gara-gara itu akhirnya inya dihukum oleh Allah dengan siksa masuk di dalam neraka jahannam selama 70 tahun. Kan jadi kada gampang itu nang ngaran dosa, tetapi kena kabalikannya pulang apabila kita sakali aja kita membaca alhamdulillah, sakali kita membaca subhanallah, sakali kita membaca la ilaha illallah, kita kada kawa membayangakan kaya apa kena nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan jadi ini dua macam ini tadi nih, ketika kita belajar sama itu amalannya jaga lidah, jangan lagi mengucapkan kata-kata nang dimurkai Allah. Nah, sekarang kita belajar samiun, kalaziman daripada sama tadi. Banyaki muntung babacaan, rajin-rajin bazikir, jangan pangulir. Inilah kaina kasugihan kita di akhirat. Babacaan inilah, berzikir inilah kaina katinggian derajat kita di akhirat. Dan berzikir inilah, napa lagi, berzikir inilah kemuliaan kita, kebahagiaan kita nang kekal kaina di akhirat. Nah, jadi seharusnya urang beiman, urang Islam itu muntungnya katuju babacaan, tetapi kada katuju bapandir nang sia-sia, apalagi nang jadi dosa. Imam Ghazali itulah di dalam kitab Ihya jilid pertama nang kita baca jua pada setiap sore Jumat. Itu ada menyebutkan. Nah, jadi di dalam jilid 1 itu ada Kitabuz Zikri wad Da'awat kalau kada salah judulnya kayak itu. Dan kitab zikir dan doa dan nang masih kita baca lagi. Dan cuma di situ di antaranya Imam Ghazali itu menyebutkan bahwa tujuan utama daripada zikir, tujuan utama daripada zikir itu yang pertama adalah supaya hati kita itu merasa jinak dengan Allah. Nah, ngarannya bahasa Arabnya al-unsu billah. Nah, jadi ini amunnya kita ditakuni, mudah ada pertanyaan, kanapa gerang maka kita nih disuruh banyak-banyak berzikir kepada Allah, dipaksa diri kita nih supaya berzikir, dipaksa muntung kita babacaan walau kulir. Nafsu kita memang kulir babacaan kalau bapandir, nah, kadada muyak-muyaknya, satangah malaman tahan bapandir, satangah harianan tahan bapandir. Tapi kalau sudah babacaan sadikit aja babacaan kulir banar. Nah, lalu dipaksa, disuruh paksa nang kulir-kulir ini nah supaya membiasaakan babacaan. Nah, lalu ada pertanyaan, kenapa gerang maka kita nah disuruh babacaan? Jawabannya tadi, alasannya nang pertama, supaya kita itu jinak dengan Allah. Nah, jinak itu mungkin bahasa kita itu apa yo, patuh, kalau lah lalawanan daripada liar. Kan merasa nyaman, merasa tenang, berzikir dengan Allah. Merasa rami pahabisannya mengingat Allah. Nah, itu maksudnya tuh. Jangan sampai kayak itu tuh lah, jangan sampai kita ini mati tetapi hati kita belum jinak dengan Allah. Jangan sampai kita nih mati, hati kita belum jinak lawan Allah. Atau bahasa lain lagi, diulah, dirubah susunan kata-katanya, sebelum mati harus sudah kita usahakan kita sudah jinak lawan Allah. Nah, kayak itu. Usahakan bujur-bujur. Inya istilah jinak ini tadi itulah merasa nyaman, merasa rami, bakakawanan tah, bakumpul. Ya contohnya kita lawan manusia. Kan biasa kita mencari kawan akrab kita, bilanya sudah tadapat bapandiran kada karasaan sajam, kada karasaan 2 jam. Nah, itu tanda urang patuh ngarannya, itu arti jinak tadi tuh, itu arti merasa nyaman, merasa dekat, merasa akrab. Jangan sampai kita itu jinaknya tuh cuma lawan manusia. Bila inya saurangan kahawaian, lalu turun aja tak malam-malam becari di mana takumpulan kakawanan bapandiran, tatawaan, rame. Ya bukan berarti kada boleh, tetapi itu ngarannya nang ngaran jinak lawan manusia tuh kayak itu. Kenapa maka kita penting banar untuk jinak lawan Allah? Karena manusia ini pasti suatu saat akan tapisah lawan kita. Sementara kita pasti kaina akan masuk ke dalam kubur sendirian. Jadi nang ngaran kebahagiaan, salah satu kebahagiaan, kedamaian di dalam kubur itu adalah ketika orang sudah jinak lawan Allah. Bila inya jinaknya lawan manusia aja tadi, artinya inya kada nyaman banar, hawai banar bila inya saurangan, amun kada bakawan, kada kawa banar, itu karena jinak lawan manusia. Dan bila inya bazikir kada rame banar, muyak banar, handak banar lakas ampih. Kaya apa rasanya bayangakan di dalam kubur katika kada jinak lawan Allah, sementara jinaknya masih lawan manusia, tatapi kada kawa lagi bakumpul lawan manusia. Itu sudah gambaran satu siksaan besar. Nah, tetapi kabalikannya tadi, urang-urang nang sudah rami lawan Allah Ta'ala, itu seakan-akan model kaya urang nang di penjara, kakasih-kakasihnya di luar penjara, lalu diumumakan oleh kapala penjara bahwa hari ini inya bebas, inya akan bertemu dengan kekasihnya. Kaya apa rasanya? Nah, itu gambaran kebahagiaan urang nang jinak lawan Allah. Jadi itulah nang ngaran surga di dalam kubur ta. Raudatun min riyadil jannah itu adalah urang nang jinak lawan Allah. Al-unsu billah. Nah, kemudian nang kedua. Jadi nang pertama tadi al-unsu billah, merasa jinak lawan Allah, dan nang kedua ini sebenarnya kalaziman, tetapi ini nang utama. Kalaziman tu daripada napa? Kalaziman daripada jinak lawan Allah tadi, maka timbullah satu nang sangat penting, sangat utama, yaitu ngarannya al-mahabbah, cinta. Nah, jadi cinta itu buah kalaziman daripada jinak tadi. Ketika orang sudah jinak, nah lawas, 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 maka timbullah nang ngaran cinta. Dan inilah puncak nang kita tuju. Nah, jadi napa tadi nang dikahandaki daripada zikrullah nih, nang dipaksaakan supaya pertama kita jinak lawan Allah, kemudian nang kedua supaya kita cinta lawan Allah. Inilah isi kebahagiaan, itulah intisari daripada kebahagiaan. Nang sebenarnya bukan hanya di dalam kubur, tetapi mulai di dunia. Orang nang sudah jinak lawan Allah, orang nang sudah cinta lawan Allah, mulai di dunia inya sudah merasaakan kebahagiaan sejati. Kebahagiaan sejati itu kebahagiaan nang sebenar-benarnya, nang kada pernah hilang, kada pernah berubah, kada pernah berganti, asli. Adapun nang lain-lain itu kebahagiaannya kada sejati. Kebahagiaannya itu bisa berubah. Kenapa? Karena memang nang ngaran kada asli tadi kaya itu, orang bahagia lawan apa haja itu ada wayahnya muyak, ada wayahnya ampih rami. An kaya itulah nang karena kada sejati. Kebahagiaan asli roh kita itu Allah nang maulah sudah, kebahagiaannya itu adalah merasa jinak dengan Allah, merasa cinta dengan Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang-orang nang beriman itu hatinya tadi tenang dengan Allah. Nah, isinya tenang tuh al-unsu wal mahabbah dengan Allah. Ala bidzikrillah, dengan zikrullah itulah tatmainnul qulub, tenang hati manusia. Nah, jadi kesimpulannya napa? Nah, kesimpulannya kita mesti memulai berzikir kepada Allah. Ini muntung kita nih harus kita paksa tadi, kita biasaakan. Nah, bila inya sudah sampai kepada tahapan nang ngaran al-unsu wal mahabbah tadi, itu kada usah dipaksa lagi muntung katuju babacaan. Bahkan kadang-kadang walau muntung kada babacaan, tetapi hati sudah kada kawa lagi malupaakan kekasihnya. Makanya ujar Imam Ghazali tadi, zikir itu adalah pamulaan, zikir itu kaina adalah pahabisan. Nang di tangahnya itu adalah al-unsu wal mahabbah. Jadi maksudnya napa? Pamulaan kita paksa dahulu bazikir sampai timbul al-unsu wal mahabbah. Bila inya sudah timbul al-unsu wal mahabbah tadi, itu zikir pulang ujungnya, buah daripada al-unsu wal mahabbah itu ingat. Tetapi ingatnya kada bapaksaan lagi, bahkan kada kawa malupaakan orang sudah cinta. Nah, jadi itu arti zikir pamulaan tu zikir dipaksa dahulu. Nah, sampai kena terbiasa. Nah, makanya syaratnya dua macam. Lah, zikir nang pamulaan ini, nang kita paksa ini, nah. Syaratnya itu dua macam supaya membuahkan al-unsu wal mahabbah tadi. Nah, nang pertama hadir hati. Syaratnya nang pertama hadir hati. Artinya biasaakan, paksaakan ketika kita berzikir itu jangan sakadar muntung banar haja babacaan, nang penting tuntung, bahkan kita tergesak-gesak handak lakas tuntung baamalan apa-apakah. Jangan. Hadir hati itu penting. Nah, jadi bahkan ketika ditanya Imam Ghazali itu kanapa Kanapa maka zikir tadi nang sabujurannya tu ringan aja dibanding lawan ibadah-ibadah nang lain, tetapi kanapa maka nilainya demikian besar? Nah, itu dijawab oleh Imam Ghazali, di antara jawabannya itu karena sebujurnya zikir nang sebenarnya itu adalah berasal dari dalam hati. Itu jadi nang ganal tu nang di hatinya itu, cuma apa-apa nang ada di dalam hati itu nang kawa maungkapkan tu itu melewati lidah, bukan melewati anggota badan nang lain. Nah, bukan melewati mata, bukan melewati talinga. Jadi nang ngaran turjumanul qalbi, penterjemah, juru bicara. Nah, apa nang ada di hati itu mulut. Jadi seharusnya apa nang kita ucapkan di muntung kita itu adalah keluar dari dalam hati kita. Itulah maksudnya hadir hati. Adapun muntung babacaan model kaya otomatis saja, hati ke mana-manakah, itu model kaya apa ngarannya, kaya burung beo. Kaya burung apa itu, burung nang bapandir tapi nya kada mangarti jua apa nang diucapakan, atau kaya urang guring bapandir maigau ngarannya. Nah, itu kada bujur kaya itu, kada kaya itu nang dikahandaki. Nah, jadi nang penting tadi hadir hati. Nah, tentunya di antara syarat hadir hati itu, syarat hadir hati itu kita harus paham. Kita harus mengerti apa nang kita ucapkan. Nah, dan itu jadi keyakinan kita, sesuai lawan itulah lalu kita keluarkan. Nah, jadi sebagai contoh misalnya tuh, ketika kita membaca la ilaha illallah di muntung kita, kita harus tahu makna la ilaha illallah napa garang, dan itu harus kita yakini bujur-bujur. Nah, jadi tahu yakin, tahu percaya yakin. Nah, jadi misalnya aja di antara arti la ilaha illallah, la ma'budah illallah. Tidak ada yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah. Nah, nang berhak disembah itu adalah Tuhan. Tuhan itu ialah nang menciptaakan kita, inyalah majikan kita, inyalah zat nang berhak disembah. Satu-satunya, nang lain daripada Allah itu makhluk barataan. Kada boleh disembah sesama makhluk, kada boleh saling menyembah apapun. Nah, itu nang lain-lain itu dinafikan, ditolak, lalu ditetapkan Allah aja, la ilaha illallah. Nah, inilah nang disebut dengan kalimah tauhid. Nah, Tuhan kita cuma satu aja. Majikan kita cuma satu aja. Kita ini cuma hamba Allah Ta'ala aja. Kita kewajiban taat cuma kepada Allah Ta'ala aja. Nah, adapun kepada nang lain kita kada taat kecuali diperintah Allah untuk taat. Itu berarti taat kepada nang lain itu karena melaksanakan perintah Allah jua, seperti taat kepada kedua orang tua, taat kepada guru-guru kita, taat kepada pemerintah kita. Karena Allah memerintah, Allah menyuruh. Ketika ada nang bertentangan lawan suruhan Allah, kada boleh kita taat siapapun. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Nah, ketika kita sudah paham makna ini bujur-bujur, lalu kita ucapkanlah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Nah, tidak ada yang disembah sebenar-benarnya, tidak ada yang ditaati sebenar-benarnya kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya kecuali Allah. Itu keluar dari muntung kita. Nah, itulah arti lidah tadi penterjemah. Lidah itu adalah juru bicara isi hati kita. Nah, dan ini saban kalian kita membaca, ingatakan maknanya, makanya kada perlu harus bacapat-capat, pelan-pelan saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada perlu harus nang bacapat-capat, tetapi hati kita kada hadir, pelan-pelan. Lalu walau jumlahnya kada banyak, tetapi hadir hati, itulah nang dikehendaki daripada zikrullah. Bukan sekadar bilangannya, aku harus menyelesaikan 10.000 misalnya, dalam waktu sekian, lalu bacapat-capat, nang penting tuntung, kada ada ingat lawan Allah, ke mana-mana hati, kada kaya itu. An itu kada sampai kepada tujuan, karena tadi kita punya target, kita punya tujuan. Napa target kita, tujuan kita? Kita hendak mambujurakan di hati kita ini supaya kena al-unsu wal mahabbah. Nah, orang nang ada target itu tadi, itu syaratnya dua. Pertama, hadir hati. Kemudian nang kedua, istiqomah. Atau dalam bahasa lain, dawam. Kalau bahasa Imam Ghazali itu, dawam itu sama aja tadi istiqomah. Maksudnya berkekalan itu tarus menerus dalam waktu nang panjang. Jadi kada kawa nang sakali sahapa aja, kada kawa satumat-satumat aja, kada kawa nang bamusim wayah rajin aja. Itu harus tarus menerus. Nah, jadi makanya ketika kita sudah mulai berzikir, kita mengamalkan zikir itu, kaidahnya nang paling penting biar sedikit tapi terus menerus dengan hadir hati. Nah, kayak itu aja tuh, itu lengkap sudah tak. Nah, atau ditambah lagi dengan memahami maknanya. Nah, karena isi hadir hati tadi harus paham maknanya. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal itu adalah yang kekal walaupun sedikit. Nah, inilah kena bila inya sudah nang kaya itu terus menerus. Jadi diumpamaakan itu, ulama maumpamaakan model kaya hujan. Nah, hujan itu jatuh ke hatap rumah. Lalu dari hatap rumah itu titik pulang ke bawah, nah ke tanah. Nah, di titiknya banyu hujan itu ada batu. Nah, lalu kena di batu itu karena kalalawasan satitik, dua titik, tiga titik terus, dan itu terjadi berbulan-bulan, terjadi bertahun-tahun, itu batu itu balubang. Ada bekas di batu. Nah, itulah perumpamaan kena pengaruh zikir itu terhadap hati manusia. Jadi walaupun sedikit tetapi terus menerus, itulah kena nang akan membekas ngarannya di dalam hati. An itulah nang bahasa kita itu barikit di dalam hati. Napa tadi membuahkan hasil? Itulah tadi nang kita merasa rame lawan Allah, merasa jinak dengan Allah, an merasa cinta luar biasa lawan Allah. An dan inilah modal kena orang diberi kemuliaan oleh Allah, orang nang diberi makrifat oleh Allah, an dibukaakan hijab oleh Allah, itu adalah orang nang al-unsu wal mahabbah tadi sifat hatinya. Nah, itu dahulu tulah secara umum tadi kita disuruh berzikir. Kemudian amunnya handak semakin sempurna. Nah, amunnya kita nih handak semakin sempurna, jaka kaya perjalanan itu semakin cepat, semakin laju. Nah, maka semakin kita menjaga adab, maka semakin sempurnalah ibadah kita secara umum, lebih-lebih lagi zikrullah nang kita amalkan. Jadi nang kaya apa maksudnya adab? Ya contohnya aja orang nang baudu lawan nang kada baudu lain. Orang nang duduknya mahadap kiblat lawan nang kada mahadap kiblat balain. Walaupun boleh aja tadi kita sambil kada baudu kada apa-apa jua, bahunjur-hunjur banar aja kada apa-apa jua, tetapi balain kalau kita duduk baastilah, duduknya basila atau duduknya batalimpuh atau duduknya kaya tahiyat orang sambahyang, dalam keadaan berudu lalu bapakaian langkap menutup aurat sebagaimana kita handak sambahyang, apalagi kita baharum-haruman, apalagi kita misalnya kita menghidupkan garu misalnya tuh supaya ruangan kita harum, lalu kita hadirkan hati kita, hanyar kita baca wiritan kita. Nah, zikir nang tadi kita sebut itu bukan hanya la ilaha illallah. Seluruh bacaan-bacaan, seluruh amalan-amalan nang ditinggali oleh guru kita itu adalah zikrullah. Jadi membaca Yasin saban satiap malam tuntung bamagrib, atau membaca surah Tabarakalladzi biyadihil mulku, kemudian atau membaca suratul Waqiah pagi-pagi, membaca Ratib Al-Haddad, membaca Al-Wirdul Latif, membaca Ratib Al-Atas, membaca salawat, membaca burdah, membaca dalail, barataan itu adalah zikrullah. Nang mana-manakah nang kita baca tadi, cuma hadirakan hati kita kepada Allah, kemudian istiqamah, istiqamah dawam itu nang penting. Amunnya kawa tadi dengan adab-adab, semakin banyak adab nang kita laksanakan, maka semakin sempurna, insya Allah semakin cepat buahnya. Nah, lalu di sini secara khusus, jadi kalau secara umum tadi itulah barataan bacaan-bacaan zikir. Kullu ma yusabu liqailih itu adalah zikir. Setiap nang bapahala bagi orang nang membaca itu zikir. Nah, tetapi di sini pengarang menyebutkan secara khusus di antara seluruh zikir, seluruh bacaan-bacaan nang baik tadi ada nang penting, nang bagus kita perhatiakan. Nah, napa itu? Kita ulang lagi bacaannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa ia memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala. Nah, ini isinya nah. Jadi kalau secara khusus tadi napa garang? Nang disuruh oleh pengarang nih, nang dibanyaki, yaitu memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala. Satu. Kemudian nang kedua, dan banyak memberi syukur kepadanya. Dua. Kemudian nang ketiga, dan banyak minta doa padanya adanya. Ini nih lah nang tiga macam ini nah. Pertama tadi memberi puji-pujian senantiasa. Nah, kata-katanya tuh lah senantiasa tadi, ya istiqomah tadi tuh, ya dawam tadi tuh. Lalu isinya pertama memberi puji-pujian. Nang kedua banyak memberi syukur. Kemudian nang kedua banyak, nah, banyak jua nih lah. Kenapa maka, kayak apa maka banyak itu tadi? Ya terus menerus tadi banyak jadinya walau sedikit. Nah, tetapi karena kekal jadinya jumlahnya banyak, sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Dan banyak minta doa padanya adanya. Ini nang tiga macam ini kalau kita kumpulakan tuh lah, itu amun handak di bacaan di muntung sebenarnya dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan nang ngaran puji-pujian napa? Alhamdulillah. Syukur pang, alhamdulillah. Doa pang, salah satu doa alhamdulillah. Ada di dalam sebuah hadis, afdalut du'ai alhamdulillah. Seafdal-afdal doa adalah alhamdulillah. Jadi alhamdulillah itu doa sudah, dan bahkan seafdal-afdal doa. Kan walau kita sekadar membaca alhamdulillah. Afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalud du'ai alhamdulillah. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, seafdal-afdal zikir adalah la ilaha illallah dan seafdal-afdal doa adalah alhamdulillah. Nah, cuma ini bagus nih lah kita perhatiakan jua, ini sabuting pulang nih lah, sabuting pelajaran, yaitu kita ini banyak banar diberi Allah nikmat. Lah, kalau kita nih hakun berpikir, kalau kita nih hakun maingat-ingatakan, yaitu bahwa nikmat Allah itu terlalu banyak lawan kita. Kan kada kawa kita menghitung nikmat Allah, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau urang tu lah, misalnya aja urang jahil tu pang nang ini nah, misalnya maanggap nang ngaran nikmat itu duit, misalnya aja tu hanyar bilanya dapat duit hanyar dianggapnya nikmat nih, nang pamikiran sangat-sangat sederhana banar nih urang jahil ngarannya nah. Coba kita pikirakan pulang tah nih, duit nih nang kita tarima barian Allah mulai kita kakanakan sampai wayah ini, kaya itu aja, saapapun umur kita, berapa yo kita biasa sudah dapat duit? Jawabannya insya Allah kadada nang kawa mahitung. Anu, walau mungkin kakanakan masih halus nih, nang hanyar umur 10 tahun, 15 tahun, sudah kada kawa lagi mahitung, apalagi nang sudah umur 40, 50, 60 nah. Berapa sudah kita diberi Allah duit? Berapa sudah kita belanja? Napa apa sudah nang kita tukar? An iya tu, iya tu kada kawa, apalagi sebenarnya nikmat Allah bukan hanya duit. Nah, nikmat Allah terlalu banyak nang ganal-ganal di anggota badan kita. Nikmat, belum lagi apalagi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik hidayah dan lain, nikmat kesehatan nang demikian larangnya. Walhasil kesimpulan tadi tah, nikmat Allah terlalu banyak. Tetapi apa nah nang terjadi malah kebanyakan manusia itu hingga merasa kekurangan aja. Handak ini belum tercapai, handak itu belum tercapai. Itu nang banyak tah. Dan itulah kesalahan terbesar manusia. Kesalahan terbesarnya tuh kesimpulannya ya, nikmat nang saling banyakan diberi Allah kada kaganangan, kada diurus, kada disyukuri, malah sibuk aur memikirakan nikmat nang belum ada, nang kada mau tuntung. Nang imbah sudah dapat kumpulakan, kada ingat lagi pulang, kaina melihat itu pulang, handak pulang. Terus mengejar nikmat nang belum ada, lupa bersyukur kepada nikmat nang sudah ada. Itulah kesalahan. Jadi pang nang bujur kaya apa? Nah, sabujurannya nang bujur itu lebih banyak kita fokus kepada nikmat nang sudah ada aja, syukuri. Nah, ini konsepnya nih, konsep di dalam pendidikan agama kita nih kaya itu. Syukuri nikmat nang ada. Kada usah memikirakan nikmat nang belum ada. Biarkanlah kaina nikmat nang belum ada itu datang berbondong-bondong kepada kita. Nah, kaya itu kaina sabujurannya tah. Nang kaya apa tadi? Ujar Allah, "La in syakartum la azidannakum." Itu aja. Jadi mulailah sudah kita bapaling ka sini, nah, mambujurakan. Kita banyaki maingatakan nikmat Allah. Jadi jaka bahasa, jaka model kaya diucapkan dengan kata-kata, jaka model kaya bapandir tu, "Ya Allah, pian sudah terlalu banyak memberi nikmat lawan ulun. Ulun ini nang kurang syukurnya aja. Jadi ulun handak mengucapkan terima kasih lawan pian. An tolong mudah-mudahan ulun kawa meningkatkan ibadah dengan bersyukur kepada pian." An lalu di muntung baca alhamdulillah, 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 tarus saja dibanyaki membaca ini. Jadi ini bagus nih. Nang paling kada tu lah kita mungkin sudah aja membaca, cuma tadi pertama kita kada hadir hati, Kemudian nang kedua, mungkin kita kada dawam. Nah, nang kaya apa contohnya aja, misal tuh kan di antara wirid sesudah tuntung sambahyang tuh ada subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kita misalnya sebahagian aku membaca aja pang kadang-kadang. Nah, di situ salahnya dua. Salahnya nang pertama, waktu membaca tadi hadir kada hati, ingat kada. Ketika kita membaca alhamdulillah tuh ada kesadaran bahwa nikmat Allah saling banyakan, kita hendak berterima kasih lawan Allah, kita hendak bersyukur dan kita hendak kena lebih meningkatkan ibadah, dan kita minta tolong lawan Allah, mudah-mudahan kena nikmat-nikmat terus ditambah oleh Allah. Dan kemudian nang kedua, kadang-kadang tadi tabaca, kadang-kadang kada, itu berarti kita kada istiqamah. Coba amunnya kita kawa istiqamah lima kali sehari, an baca alhamdulillah 33, an belum lagi kena waktu membaca subhanallah jua tuh keyakinan bahwa Allah maha sampurna, kadada kekurangan, itu subhanallah. Allahu akbar, itu Allah terlalu besar, kada kawa kita pikirakan alam semesta ini kecil. Nah, di dalam kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu nang kita baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Nah, cuma secara khusus tadi sekali lagi, nah, kita membaca apa? Puji-pujian kepada Allah, memberi syukur kepada Allah, itu sudah jadi doa. Itu sudah jadi doa. Dan bahkan munnya kawa di luar daripada ini, kapan-kapan aja tuh, nang kada bawaktu pulang tuh, banyaki membaca alhamdulillah di muntung. Bahkan muntung kita kada membaca, di hati alhamdulillah. Dan isinya tadi, intisarinya ingat nikmat Allah terlalu banyak. Nah, lalu jadi jangan terlalu macam-macam lagi kehendak nang belum-belum ada, sudah lebih baik kita merasa cukup dengan nang ada. Itulah nang disebut qanaah. Syukuri nang ada, itu jauh lebih baik, tanda orang berterima kasih. Ujar Allah, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sedikit benar daripada hamba-hambaku ini nang banyak bersyukur. Dan karena nang banyak napa? Karena nang banyak itu adalah nang merasa kekurangan tarus. Nang banyak itu adalah orang nang handak ini, handak itu, imbah sudah dibari kada ingat bersyukur. An, jadi supaya kita masukakan diri kita di sini, masukakan diri kita di antara orang-orang nang banyak bersyukur, yaitu dengan banyak membaca alhamdulillah. Alhamdulillah itu paling harat tadi tuh, makanya ada di dalam sebuah hadis lah. Barang siapa membaca subhanallah, maka baginya 10 pahala. Barang siapa membaca la ilaha illallah, maka baginya 20 pahala. Barang siapa membaca alhamdulillah, maka baginya 30 pahala. An, sampai di sini aja nah kita sudah tahu, hebat banar lah alhamdulillah. Pambanyaknya subhanallah tadi 10, la ilaha illallah 20, alhamdulillah 30. An, sampai di situ aja tuh tahu alhamdulillah luar biasa. Tetapi nang penting bahwa ini bukan sekadar bacaan di muntung dengan hati lupa. An, tetapi dikehendaki tadi kaya apa supaya hadir hati kita, an, lalu ingat napa intisarinya tadi, alhamdulillah, kesadaran bahwa nikmat Allah saling banyakan lawan kita, kada tahitung, Allah terlalu baik lawan kita. Kita nih nang berterima kasih aja nih lawan muntung aja nih, bersyukur lawan muntung aja nih kurang, jarang-jarang membaca alhamdulillah. Nah, lalu kita handak mulai memperbanyak baca alhamdulillah. Nah, kemudian karena syukur kita lawan awak, i'malu ala Dauda syukra. Amalkanlah wahai keluarga Nabi Daud akan syukur. Artinya syukur itu harus dengan amaliyah. Pakai nikmat-nikmat Allah tadi untuk beribadah, jangan dipakai gasan maksiat. An, maka janji Allah itu pasti, kada perlu kita ragu-ragu. La azidannakum itu dua taukid, ngarannya taukid itu penguat. Huruf lam daripada la azidan itu lam taukid. Kemudian ada nun, la azidanna, nah itu nun taukid. Nun taukid, lam taukid, nun taukid, artinya dua kali taukid, dua kali dikuatkan Allah itu bujuran, nah pasti. An, itu supaya kita jangan ragu-ragu lagi. Orang nang bersyukur itu pasti bujuran. Jangan ragu-ragu, akan ditambah-tambah oleh Allah nikmat. Di mana Allah menambah? Insya Allah mulai di dunia sampai ke akhirat. Di dalam kubur kaina merasakan nyamannya nikmat Allah. Mulai di dunia sudah merasa makin nyaman, makin nyaman aja hidup kita. An, makin tenang hidup kita, makin bahagia hidup kita, makin damai hidup kita. An, insya Allah kena sampai mati, sampai ke dalam kubur. Orang nang syukur. La in syakartum la azidannakum. Nah, dan kita kada sedih lagi orang sudah dapat ini, orang sudah dapat itu. Biarakanlah orang mengajar itu, kita sibuk menyukuri nang ada, kita kada lagi sedih karena belum dapat napa-apa. Rasa sugih sudah kita karena mengingat pemberian-pemberian Allah nang banyak. Nah, inilah pelajaran kita pada hari ini. Jadi kita ulang kesimpulan daripada pelajaran kita. Kita yakin Allah Maha Mendengar. Maka banyakilah berkata-kata nang dikatujui Allah. Kata-kata nang dikatujui Allah itu secara umum adalah disebut dengan zikrullah. Tetapi tadi tujuannya supaya sampai kepada tingkatan karena kita merasa hati kita itu jinak dengan Allah, hati kita mahabbahnya makin kuat dengan Allah. Nah, lalu syaratnya tadi adalah dua macam. Pertama, supaya kita hadir hati ketika berzikir, kemudian nang kedua istiqamah. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan istiqamah. Dan sampai kena kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah yang masih melanda saat ini, COVID-19 ini, segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita nang lagi sakit, mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Nang meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tudhib barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri wa fi jami'it ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah farij al-hammi kashifal gham ya man ibadi waghfir warham. Allahumma idfa' warfa' wasrif anna wa anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jawra wal zulma wal fitan wal fahsya wal munkarat wal suyuf al mukhtalifat wal syadaid wal mihan ma zahara minha ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khassah an balad muslimin ijtima'a ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masyaallah la quwwata illa billah.